Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Imphal, June tarik 21. National Highway 37 Imphal to Silchar via Jiribam, Jiribam khatni Tamenglong District khou bammei Kuki-Zo CSO nunc rui kau kanmei indefinite economic blockade, asai joint public meeting Tamenglong Police, Assam Rifles khatni CRPF le bam kanmei tang nunamei nai datna indefinite economic blockade tei latgan dat kan the. Meeting khou tei Memorandum of Understanding sign swna kan e. Memorandum of Understanding tei Kuki Inpi Jiri, Tamenglong khatni Noney tuang President nunc, Kuki Inpi Women Wing Jiri, Tamenglong khatni Noney, Kuki Students Organisation Jiri khatni Tamenglong rui sign sw kan e. Kumna kabiak khat thangc rui Superintendent of Police Tamenglong, Commandant 39 Assam Rifle khatni 2IC 87 Battalion CRPF Jiribam, Manipur rui sign sw kan e. District Police concern rui Langjel Mongpu, son of Langjel Loya, Vengnom, Dibong Khunau, Jiribam ta nim kanmei nunc ta nimna lo theilayna dandi tiilou khang ni nuhlou kan e. Meeting khou tei joint Naka checkpoint, Phaitol nam Tamenglong District khou laalouna Central khatni State Forces ta lou khang nunalou kan e. Mbuna Jiribam khatni Tamenglong District Police khatni Central Forces rui public khatni commercial business ta kapinmei khatni gay makmei thiak swmei nunc ta zausinna tanna action laa thau khang ni dinglou kan e. Mi ta khou Rongmei Naga Council Manipur members nunc ni Phaitol le Jiribam khou gutna Kukimei CSO nunc ta ariuna chuzaenghna bam khang kariatlou kan e. Joint public meeting khou nunamei nai kanmei tang Jiribam khou ding bammei puat phunghmei gari nunc Imphal tat khang pat kahouh kan the. Kumna thau phunghmei gari nunc nthuan Saturday khou rui Imphal pat khang tat kahouh puni the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Tamenglong, June tarik 21. Manipur tuang bam ringu khou Central Armed Police Forces companies lou khang dangka crore 56 lakh 799844 tuang syan bam nuhlou bam the. Mi tuang syan bam tei CAPF company nunc kasiamh thau nimei infrastructure khang e. CAPF tuang company lou nimei tei Imphal East District khou company charuk, Tengnoupal khou kathumh, Kakching khou pungu, Thoubal khou rui kanei, Kangpokpi khou padeih, Noney khou kanei, Bishnupur khou tachat, Tamenglong District khou Kaimai and Kaiphundai khou kanei, Jiribam khou kanei, Senapati khou kanei, Churachandpur khou pungu, Imphal West khou chakiu kumna Ukhrul District khou rui akhat puni. CAPF ta lou nimei kabam nunc tei latlu pattanmei khatni patnuhmei bam nunc khou e. June tarik 21, Tamenglong. Central Bureau of Communication Field Office Tamenglong, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India rui langmei International Day of Yoga, Yoga for Self and Society twmei theme bang khou rui Multipurpose Hall Tamenglong khou asai date 21 June kum 2024 khou tatkeilou kan the. Kamung khou tei Pou Dirai Pame, FPA or HOO rui zayna public rally tatlou kan e khatni program khou tei riuloumei lat ni salou kan e. Kamung tuang Guest of Honour Pou Hainding Newmei, Director CMTUBC Tamenglong rui sana, mansei pumc ti hei control swna train sw khang kage nai e, kazaeng thu mansei pumc gaymei hei syan khatni lan suang sini nthuk e. Yoga khatni regular physical exercise swmei rui pumc khatni mental fitness khang gay e twna salou kan e. Kumna International Day of Yoga tuang resource person khatni yoga instructor Lu Ilung Taile Pamei rui yoga kahouh thaumei ruan rui lamsana yoga hei Indiamei khang kaipat gaymei akhat e. Yoga rui mansei lungning, pumluan khatni du khang nthukmei balance tiilou ngam e twna salou kan e khatni guangloumei chabuan nunc ta nduang lana yoga practice tei ni taanc patlou kan e. Kamung tuang nthukmei luan swna public rally, public meeting, quiz competition, group discussion, feedback laa datmei khatni light refreshment hei guay ni kazauh kan e. Imphal, June tarik 21. Manipur State Cabinet rui Autonomous District Council, ADC, Panchayats khatni Municipalities local election hei kaganv khatna khou tatkei khang dinglou kan the. Kumna election tei September kum 2024 khou tatkei bam nuh e twna cham tei rui tithay kan e. Tiki ADC elections khang hei Cabinet rui Hill Areas Committee khou rui nunamei khatni kaniw ningmei kathai rey puni twna sa kan e. Mi ta khou Manipur tuang latlu khou rui kaniw kaisam galouna tat bammei internally displaced persons rui kungmei ariu bammei nunc khang State Cabinet rui Rules of Business of Government of Manipur, Rule 13 bang khou Cabinet Sub Committee kasiamh thau kan the. Sub Committee hei rui Manipur tuang latlu khou rui kungmei ariu bammei IDPs nunc khang rehabilitation khatni resettlement hei zausin puni twna sa kan e. Cabinet meeting tei Works khatni YAS Minister K Govinda Singh rui zayna tatkei kan tuang e. Kumna Sub Committee khou tei Minister Awangbou Newmei, Water Resources and Relief and Disaster Management, Dr. Sapam Rajen Singh, Medical Health and FW and IPR, khatni Khashim Vashum, AH and VT and Transport kazauh kan e. Khatni Commissioner cum Home Gyan Prakash Huren IAS rui Member Secretary swna kazauh kan e. Mi tuang committee rui Chief Minister khou direct report sw khang e twna sa kan e. Imphal, June tarik 21. Manipur Congress President Keisham Meghachandra rui asai June tarik 21 khou state hei kau ndauh pat makmei undeclared President's Rule lou bam kum the kumna ntaw hei Chief Minister tuang ngam tei sin mak kum bam the twna sa kan the. State government tuang activities hei how rap mak khe kumna ntaw Manipur khou bammei guay rui how bammei hei 99.9% President's Rule activities ti the twna Meghachandra rui sa kan e. Mi hei Union Home Minister Amit Shah rui zayna Manipur lam meeting kanmei khou Chief Minister N Biren Singh khatni baihmei state ministers ta ti kazauh kan makmei rui nthanna dinc the twna sa kan e. Congress President K Meghachandra rui asai NEET khatni UGC NET khou guangtang makmei nai bammei ti hei pian makmei ndauhna tatkei kanmei Congress Party tuang protest bam khou sa kan tuang e. Congress President tei rui NEET khatni UGC NET tuang question papers leak sw kanmei khou kazauhmei officials nunc ru khou dandi tiilou khang demand sw kan e. Manipur tuang Governor hamhmei thei Chief Minister tuang ngam mak kum bammei rui double engine government tuang point nai di hei chu twna Meghachandra rui than kan e. Imphal, June tarik 21. Manipur government rui Autonomous District Council, ADC, election September kum 2024 khou tatkei khang latding laa kanmei khou Kukimei phuam nunc rui akhatna swna nuh ni makmei ndauh kan the. Kuki-Zo community theilayna ntaw Manipur khou pat bammei latlu hei state government rui sponsor swmei ri de twna sana, chuzaenghmei phungc guang dat khang political intervention kage nai e twna sa kan e. Indigenous Tribal Leaders Forum khatni Committee on Tribals Unity theilayna state government rui Kuki-Zomei nunc ta kaniw pupouc rui galou duhmei ramv khou rui alay ganv khang sw e twna sa kan e. Indigenous Tribal Leaders Forum le Committee on Tribals Unity theilayna Autonomous District Council, ADC, election tatkei khang Manipur government rui latding laa kanmei tei tribal nunc kakhou lungcham bammei ti hei kalang tiipat khang swmei tuang de twna sa kan e. Kummei zaeng rui ADC election ti hei Kuki-Zomei guay rui machuanglou mak khang zaenghuay kan e. Kumna Kuki-Zo tuang political demands guang mak san ADC election ti tatkei nuh mak ge twna sa kan e. Mi da khou Kuki-Zo phuam nunc rui central government khou Union Territory status hei tiilou khang demand sw kan e. Ntaw thu centre rui kungna bammei Kuki-Zo tuang khwan swlou khang kage nai the twna sa kan e. UEFA Euro kum 2024, June tarik 21 result. Slovakia goal 1, Ukraine goal 2, kumna Ukraine rui ngamlou kan the. Poland goal 1, Austria goal 3, Austria rui ngamlou kan the. Netherlands goal 0, France goal 0. Fixtures, June tarik 22. Georgia versus Czechia, tingzin khwang 6:30. Turkey versus Portugal, tingzin khwang 9:30. Belgium versus Romania, zipchung pung 12:30. Kage naimei cham. Asha Career Academy Tamenglong. Asha Career Academy Tamenglong twmei tuang academy hei central khatni state competitive exam tha nimei nunc kaguayna khang coaching centre e. Kumna course kaniw rui offer swloumei SSC, banking, LIC, railway, state competitive exams khatni baih baihmei exams tha nimei kaguay ruina mi tuang academy khou guanglou nuh e. Class 12 pass swmei khatni graduate swna bam gaymei chamna nunc kaguay ruina mi tuang academy khou guang a kadaw chamei laalou nuh e. Registration hei June tarik 21 khou tei rui kahaw the. Kabam rui Eden Hill, opposite to Post Office, Tamenglong. Alamlou nuh e 9233638944. Khatni mi pu tuang Asha Career Academy lam mbuna thaylou nimei guay rui ai na khat ta video khat kasiamhlou kan tuang e. Mi tuang link tei ai description khou tiilou e thei nangniw check swlou dat nuh e. Tamenglong tingnei luan, twn ngaibu tarik 22. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 23. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingriu nuh e. Dikanfiu Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei kaguay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.